es hora de una nueva. Esta es la nueva serie que les quería enseñar, que les mostré en mis shorts. Los pueden ver en un video porque casi no se escucha nadita. Bueno, entonces bueno, ya se está cargando el mundo que tengo. Rápido, cárgate rápido. Mis suscriptores bueno, no tengo suscriptores, pero por favor suscríbanse. Me darían mucho apoyo, que soy un niño que va empezando su canal. Y si no me creen, les mandaré una foto pronto. Ok, vamos a empezar el mundo. Continuar. La casa que estaba construyendo y no les había mostrado es esta. Ahí puse un cuadro y no pasa nada. A ver, déjame salgo. Esta es la casa que les quería enseñar hace unos días. Ay, lo paso. Entonces, voy a agarrar mi vidrio porque lo rompí. Ok, esta es la casa que estaba buscando para hacer mi casa. Y si no me creen, que yo la encontré, porque hay probabilidad de no y sin encontrarla, pues la verdad es que yo la construí yo mismo. O sea, todo esto me van a decir, que no, te vamos a dejar de seguir. Es cierto, yo la construí con mis propias manos. No la traté de buscar y todo el espacio yo lo hice. Bueno, lo que no sabía de una casa es que aquí en el espacio donde estaba oscuro había una entrada por aquí. Entonces yo no sabía que había esto y pues aproveché que eso estaba y pues decoré. Y si quieren, así pueden hacer su cuarto debajo de las escaleras. La verdad que se ve muy padre. Esto es mejor que poner escaleras atrás. Ok, en otro video voy a checar mi casa. Ok, sin más que decir, terminemos con el video. Bueno, así chicos, nos despedimos del video y ya ahora vamos a despedirnos. Los quiero mucho y les mando saludos, mis Sonics.